Na Museo Arqueologico Arubano pa scucha un tiki di trabounan cu nos ta haciendo pa loke ta Comision Nacional Patrimonio Cultural Intangibel di Aruba. E comision nacional aki ta un comision cu a wordo encarga dor di Gobierno di Aruba pa cuminsa cu tarea di inventarisacion di patrimonio cultural intangibel na Aruba. Esaki en conexion cu e tratado di UNESCO di 2003 pa salbaguardia patrimonio cultural intangibel. E comision aki a haya e tarea di gobierno cu ta forma parti di diferente organisacionnan, entre otro UNESCO Aruba, cual ami ta representa. Mi tin mi colega Lisette di Departamento di Cultura, tambe Jarlene di Biblioteca Nacional, mi tin tambe Natalia di Archivo Nacional, nos colega Suzy di Museo Arqueologico y tambe nos tin UNOCA cu ta forma parti di e comision y arubamusician.com cu tambe ta forma parti di e comision aki. Nos a yama conferencia di prensa aki pasobra diasabra dia 11 di april nos lo ta lansando nos prome consulta nacional. Esaki ta un consulta cu ta titula "Ban Conversa di Musica na Aruba". Patrimonio cultural intangibel, pa mi ta haci un tiki mas comprendibel pa comunidad, ta practicamente tur loke nos ta haci riba tereno cultural, tur loke ta bibo, loke nos ta yama cultura bibo, esey ta nos patrimonio cultural intangibel. Y parti di esaki ta nos musica, e musica cu nos ta toca na Aruba, musica di Aruba, musica cu nos ta toca na nos actividadnan, nos fiestanan di famia, fiestanan nacional. Anto, pa nos cuminsa ora cu e parti di inventarisacion, nos a pensa cu nos lo kier conversa cu comunidad mes, pasobra esaki tambe ta un rekisito di UNESCO, cu e inventarisacion mester sali for di comunidad y no for di instancia no gubernamental. Y pa cu esaki nos kier papia cu comunidad y tende di nan kico pa nan ta e musica di Aruba cu ta importante pa nos salvaguardia y ta importante pa nos inventarisa. Topando na JFK Education Center, specificamente local MFR 1 y MFR 2, lo tin borchi cu ta ilustra na unda esaki nan ta, di horario di 2 or di atardi pa 4 or y mei di atardi. Nos ta pidi tambe esunnan cu ta interesa pa forma parti di esaki pa registra, pa nos tin un idea di cuanto hende lo ta presente. Pa esaki por yama Departamento di Cultura di Aruba pa registra esaki serca Esmara of Chica Esmara Martes. Si, serca Esmara Martes na Departamento di Cultura y nos tambe bo por bay riba nos pagina di Facebook, caminda cu tambe tin un link caminda cu por registra pa esaki. Mi kier tambe agrega cu nos ta, e resultadonan cu nos ta premira ta cu na final di evento aki nos por tin un lista preliminario di patrimonio musical arubiano cu nos por sigui documenta y investiga. Tambe nos kier identifica ken ta stakeholders, ken ta esunnan cu ta practica e, ja, den terminologia di gobierno nos ta bisa elemento, pero cada un di e practicanan cultural aki, ken ta esunnan cu ta forma parti di esakinan, ken ta esunnan cu ta carga e tradicion musical na Aruba. Tambe pa nos haya un bista riba kico ta e necesidadnan pa salvaguardia, kico ta e areanan di cultura cu ta vulnerabel na Aruba. Y tambe nos kier concientisa publico tocante patrimonio cultural intangibel y e proceso di inventarisacion cu nos ta haciendo. Y esaki tambe lo forma un base pa siguiente consultanan cu lo por tin den futuro. Esaki ta forma parti di Aruba su responsabilidad nacional tambe pa salvaguardia nos patrimonio bibo y, manera m'a splica, cu e meta pa nos por tin un inventario nacional cu den futuro, si nos mester bay haci nominacion internacional, nos tin e base na Aruba caba. Nos kier tambe stimula participacion activo di comunidad y esaki tambe ta algo cu nos lo sigui haci. Na januari cu a pasa nos a lansa tambe caba un encuesta. E encuesta aki tambe ta riba nos pagina di Facebook y nos lo ripiti esaki tambe un biaha mas diasabra pa esunnan cu no a logra yena ainda pa yena nos encuesta tambe. Asina, hunto cu comunidad, nos Comision Nacional por yega na inventario nacional di patrimonio cultural, di patrimonio bibo na Aruba.